Lasi pini puthot neli labangso achatai kevan thu abang ke lahenlo, tongsekot pen kepachini abang ke lahenlo. Lasi ladak patumi apor ilitum akorte ladak Deithor along Hanboka along kedo ilitum akorte Robinson Killing alangli ladak Duarbagori along Press Club abitung pen alangli Finance Secretary si klemlo. Lasi alangtum pen anso atumi Jorhat mate Golaghat athu kedam, laso kevang un ahut amatsi alanglitum kopai kelangno lapen arni kelangno, lason puri chet ahut si alanglitum hem konglong pen kachingkoi ahir tangraklo. Sitame arnam ahirjume, arnam akanghon pen alangtum non kereng long apot arnam ahirjumelo, lasi alangtum non reng-et lang lapen alangtum non bi selen che-en bomlang. Alangtum biji dovai chobomlo, lasi non alangtum amethang ahem si nangchelelo. Apotsi alanglitum aphan neli labangso achatai along kepuji abang ke alangtum ahir tangraklo, lasi ari abang anta amek saiselo, phere memelo. Si alanglitum aphan labangso achatai pen kachiningri abang ke ilitum political asong tin sitame ilitum cherapdun me. Alanglitum ke lapu party, pu party, lason penak, lason penak pu kalilo alanglitum ke. Ilitum aphan nangrappiklo, nangpachunpipiklo. Lasi neli labangso achatai pen kachiningri abang ke lahenlo. Lasi alanglitum aphan non biji ehong bak, dovai imu bak, selen ibong bak, alanglitum aphan kepiji aphan abang ke ilitum ke rapdun nangji ma pusi labangso achatai pen neli kachiningri abang ke, ba labangso achatai pen kepachini abang ke rapdun nangji ma pusi neli labangso achatai pen pachinilo. Lasi lason akesung keduk kepho ke alangtum tangka maha chithik thekthe, chepado thekthe, tangka poisa kavepin ahut kasiksak nai ahut si lason akesung sung sitame, ba ajat akesung tame, ilitum kephopho abangphutin ta ilitum kesung kepho aphan kechesik thekthe lapen poisa tangka chibi thekthe. Lasi poisa tangka kave ahut si kesung ta ongmuchot ba akasiksak ta ongmuchot titi. Lasi non chehon korte ladak Duarbagori Press Club abitung angbong pen alangli Finance Secretary lo. Si alangli labangso accident areng keso aputhak kemeji daprangji aphan ke ilitum dovai, biji, ba selen, lapusonsi chipi-o nangji apotsi alangliphan rapdun nangji ma pusi neli labangso achatai pen chiningrilo. Lasi pherangke atum aphan ke ilitum ke kanghon nangji, kerap nangji adeng do, athe ilitum nangli lapen neli sitame kopine keduk akesung pho sitame alanglitum pensi ilitum social media achatai along nangvanpilo, nangpaklangpilo. Mate hem rit le sorkar along chohang nangji pusitame alanglitum pensi ilitum aphan nangpaklangpilo je nangtangtelang, nanglelelang, nangpipedet pusitame, ba nangpi nangji pusitame, alanglitum pensi ilitum aphan nangpachinipilo, nangpaklangpilo, arleng kethe atum aphan nanghangpilo, nangchiningripilo. Lapen aparta kali, kopine serious akeduk kesung, so-arloso atum akeso punon, ba alanglitum athak accident, ba kithi kejang punon, ason tin tame alanglitum pensi rat achatai along nangpaklangpilo, nangvanpilo, lasi ilitum akesung keboi tame akerap longlo. Dei, lasi lason thaksi non alangliphan sitame ilitum ke abangphutin sitame ilitum aphrang aphan chipu thekthe, alangtum ahin pen social media atum aphan chehanglo ba alanglitum pen jongsi vangtha nangpaklangpitha pute alangtum amethang ajangthu chekhorot pen alangtum tongsekot ilitum akengri nanglesi ilitum aphan nangpaklangpiji, ansi ilitum akesung pen tame akejok longji, alangtum si nangpachinipilo. Apotsi ilitum non alangli kesungdet ahut, keboidet ahut abangke ilitum ke lapu langdundedet ba rapdundedet ke ilitum adai doji ma pusi neli labangso achatai pen chiningrilo. Lasi ilitum political asong punon alangtum aning alam chepaklangji, mate ison alam tame lamvoi kachipiji pusitame, lamklar kachipiji tame, kopine a-case pholok tame, akerap akejok kelongji aphan tame alanglitum pensi ilitum aphan nangklempilo, nangkerap tanglo alanglitum ke, alanglitum ke nangkerap tanglo, nangkerap tangsi ke-onglo apotsi non alangli sungdet boidet ahut ke ilitum ke rapdun nangji ma pusi neli labangso achatai pen do-an atum aphan ta neli chiningrilo. Lake political asong sitame alanglitum ke lapuson a party pinak, lapuson a party pinak pupe, lasi ajat a party setame APHLC punon, BJP punon, ASDC punon, CPIML punon, mate Congress punon, kadokave asong atum ta non alangli kesung apor ke biji hongbak, selen ebongbak, dovai mubak, mate alangtum ahem akenang aphan tame itum langdun nangji. Alangli memetik aphan ke ba keme daprangji aphan si itum ke langdun nangji ma pusi neli labangso style pen choningrilo. Lasi abangphutin tame non alangli methang ahem si dolo. Lasi nanglitum humri damnon, nanglitum ahem le thon damji pusitame ba nanglitum lapu alangtum Press Club abitung angbong aphan le piji pusitame alangtum a president dolo, alangtum a secretary dolo. Lasi alanglitum keklem raprap a workers atum dolo, alangtum aphan pi asonte ba rapdun asonte mesenji pusi neli labangso chatai along pen pachinilo. Lasi alangliphan rapdun asonte mesenji. Je alanglitum klem rapet, president do, secretary do, a workers atum anta do, lasi nanglitum jongsi alangli hem thon dam un-e pusitame ba pi un-e pusitame alanglitum aphan le pi rap athon dam ta choklo. Lasi alangliphan non kerapdun nangji ilitum adenglo. Alanglitum ke ilitum aphan nangkerap tanglo. Abangphutin aphan ta kerap longlo. Ilitum chitingni det apotlo. Ilitum chelakha kedet apotlo. Alangtum nangrap tanglo. Lapen ilitum aning alam akeduk kesung tame chepaklang tame alanglitum pensi ilitum chepaklang longlo. Alangtum pensi chepachini longlo. Lapen ilitum sorkar pen kelong nangji aphan anta longledet setame neli longlelang putame alangtum pensi nangpaklangpilo, alangtum pensi nangpalelo. Dei, lasi labangso aputhak ke abangphutin tame okor political atum si rapchon nangji pu kalilo. Lasi jongjong atum tame rap muntha pusi neli labangso chatai pen choningrilo. Kardom.